Lakha 26 Duarbagori MAC constituency angkang Dolamara PS kaparlo Upper Dhadhora ahavar along tovar kaheno apar kilitpik ajok rat kacheleng penang kesung chechak nanglo. Rong rup chokim tanglo pulote rong arlo along kenangsotnei angbong ke tovar ta isonlo. Tovar jongsi kemesen ave pulote rong rup kachingthurang thekthek ponlongle. Lasonsi KAAC along BJP nangcharidet aphi abangke Upper Dhadhora arat atum aphan penang an akerap longponlo. Laso angbong pen mobile network, Jal Jeevan Mission, school building pen danglok me rihing anta nangpilo. Bonta non jasemet kenangji abangke tovar. Tovar abangke kaheno akele kilitpik ajok rat kacheleng sungpik anlo. Kali seta repairing seta mesen pen nelitum kachinghon-ai Education EM Sir Richard Tokbi alangli aning keme pen nangpisi dak a contractor sitame mesen pen nangklempisi nelitum mesen a school hem longlo, lake ning arongpiklo. So thaksi non sitame nelitum akerap kachohangji abang ke lahelo, kedamtang bosi kachiklo niphai 8 arni arve kejangpik pen ajok labangso thepai kanglem penang an dolo, longthon-e do. Lasi labangso kesung lahelo nelitum tovar akaprek sui thai ave. Pusi puta langroi, puta inglong. Ke laso tovar si nelitum keso kun-e pen chenglok kadokave osomar atum kacharli lapen hithi bora kedam, laso tovar si nelitum kedamlo, lapen business keklem tame kove pi nelitum laso tovar si kedam chek ke nelitum lasi keroi. Lapuson atovar lasi nelitum nemethang le cheselam des ta chok seta ti keklem apor mati ya. Apotsi nelitum apor avedetlo, lasi Team Karbi Anglong keja mate Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member, CEM Sir Doctor Tuliram Ronghang, lapen Deputy Speaker Executive Doctor Numal Momin, lapen apar tame ilitum Duarbagori arat kachinghon-ai Education EM Sir Richard Tokbi, alangtum ahin pen nangrap asonte pusi nelitum Rongthom arat tovar cholanglo. Bangso tovar jong hele heno sitame students atum pen danglok keso ke-un-e kachepon lapen beha kachoklem atum anta lasi chelengbomlo. Lasi rat aphan mathaponra bangso tovar kasemar pivekji aphan jasemet EM Richard Tokbi aphan rat pen kachingri padopon. Ning kangsam pen Duarbagori along alangli kemesen asai klemdang pu pusi nelitum akesung aphan prapjin pen pini penap angbong pusitame alangli labangso tovar keheno aphan ne thepai kanglem. Labangso along kedam kevang kasiksak non het keso atum ta kacheponlo, latum ta gari vang unji kalilo, bike ta un-e si akeng nangsi kedam nang. Lasi la non prapjin pen Sir Richard Tokbi nelitum akesung along vang asonte pusi. News report, KTV News.